Bonjour. On peut commencer? J'ai partagé le TD numéro 3. Est-ce que vous êtes en train de voir le partage? Oui, Bien, on va commencer. Donc, série EV va comporter le fonctionnement de CSMACD. On n'a pas parlé, on n'a pas fait des exercices sur CSMACD, donc on va voir quelques exercices pour comprendre ce mécanisme de CSMACD. Bien, donc on va commencer avec le premier exercice, un exercice de rafraîchissement. Donc, la probabilité de collision sur un réseau utilisant la méthode d'accès CFMACD est-elle plus importante sur un réseau ayant un débit 1 mégabit par seconde ou 10 mégabits par seconde? Qu'est-ce que vous pensez? Hein? Oui. Est-ce que vous m'entendez? Est-ce que vous êtes en train de m'entendre? à 10 ميجابيت خاطر انت باش تبعث وما تعرفش معناتها تنجم تصير كوليزيون probability قوية معناتها. يعني وقت اللي ديبي يكبر la probabilité de collision تكبر. لا ما فهمت السؤال باهي. On est en train de voir, est-ce que la probabilité de collision augmente? Pardon, si le débit augmente. Est-ce que c'est kiff-kiff? Est-ce que ça va diminuer? Qu'est-ce que vous pensez? Exactement. Il n'y a aucune différence entre la probabilité de collision. La probabilité de collision, je pense, ça dépend de quoi les collisions. وقتاش يصيروا الكوليزيون؟ كان تتفكر. La collision وقتاش تصير؟ شنو la condition اللي حاطينها la condition وقتها vulnérabilité وقتاش le réseau il est vulnérable تصير collision. وقت le temps d'émission لازم يكون supérieur 2 fois temps de minimum propagation. égal, voilà, 2 fois temps de propagation. Donc le débit ما عنده حتى دخل, c'est la distance et la vitesse هما اللي sont des critères importants pour la probabilité de collision. Sinon le débit ما عنده حتى دخل. Probabilité de collision sur un réseau de 1 mégabit ou 10 mégabits, c'est kiff-kiff. Ça ne dépend pas de débit. C'est bon? Oui.
لا نمشيو للثاني بشوي بشوي. قالك dans un réseau local dont le débit binaire est 5 mégabits par seconde. Les signaux se propagent à vitesse de 250 mètres par milliseconde. Un bit transmis est équivalent à quelle longueur de câble? هيا هذا شي ما فيهم. نكتب لكم الكوريكسيون نبعثها لكم خيرة. ماذا تخمو si le débit est 5 mégabits, un bit قداش il va occuper? Il va occuper 1 sur 5 mégabits. هكا لا؟ كيفاش تخمو أمان؟ un bit قداش باش تعطينا un bit؟ c'est l'équivalent de قداش un bit؟ يا 1 sur 5 mégabits. Voilà. اللي هي واحد على 5 في 0,2 10 moins 6 donc تطلع لنا 10 moins 6 microsecondes. 50 microsecondes. هكا ولا؟ ميكرو شنو باش نكتبها هكا microsecondes. باهي. Et du coup avec la vitesse اللي عطاها لنا هو 250 un bit il va occuper 0,2 microsecondes avec la vitesse اللي هي 250 donc à peu près la vitesse de 150 mètres هكا ولا لا par microseconde هكا. Donc du coup une longueur عندك 250 0,2 cinquième donc du coup une longueur qui est égale à bonjour مازلتم ما فكتوش à 50 mètres. هكا ولا لا؟ longueur de câble اللي حاجته بيه c'est 50 mètres. Dans un réseau local, la longueur en général elle est inférieure au kilomètre ولا؟ Oui. Donc la longueur de câble هذايا qui est 50 mètres elle est qui dans un réseau local. Généralement dans les réseaux locaux قداش la distance نحكيو في l'ordre de
réseau local. Des kilomètres, on parle des kilomètres pour 50 mètres. Donc, le message, à la fois, il sera en cours de transmission et en cours de réception. Vous êtes est-ce qu'on a besoin de prévoir un tel protocole? Les données بتاعنا هكا. Non. On n'a pas besoin, c'est inutile de prévoir des protocoles complexes pour envoyer les données internes. Donc, le choix et la longueur de message, c'est très important pour l'envoi des données. On a des messages qui ont une taille minimale pour avoir une bonne transmission des données. مش هكاكا معناها على l'aveugle نحطوا les tailles اللي نحبوا عليهم نحنا. Sinon ما عادش فما le protocole ne sera plus efficace. Donc le débit ما عنده حتى داخل بعد la taille de la trame بتاعنا اللي باش نبعثها les données بتاعنا كيف عندهم influence قوية على السيستم. Tabo. Oui. هكا باش نكملوا فيه 4 ساعة ونقول لكم بسلامة راهو تيدي هكا سا مارش با هكا راه. زوز يحكيو معايا والبقية الله أعلم فينهم. هذا التابو تفهموا شو نعملكم أنا تاع. به هذا اللي حاجتنا به. عملنا بتي un réseau راه un réseau توا de 8 stations اللي حاجتنا به. Utilisons la méthode CSMACD. Calculer la période de vulnérabilité. Je m'en ai la période de vulnérabilité. Le système est vulnérable, le réseau est vulnérable. Le temps, منه نبعث supérieur ou égal à 2 fois le temps de propagation. Voilà, il est vulnérable وقت اللي باش تصير les collisions, les vulnérables et les collisions. Donc, temps de vulnérabilité بتاعي هو 2 temps de T propagation. Donc la période de vulnérabilité, c'est égal à quoi? On est à D. 2 fois Une distance de propagation. هكا ولا؟ Elle est égale à quoi? 2 fois sur vitesse. La distance est égale à quoi la distance on est? مادام احنا distance maximale لازم. ديما صحيح ديما ناخذ la distance maximale نقولوا la distance de bout en bout. Donc la distance est قد 15. قداش la distance? عندنا 8 stations. Fois 7. 8. 7 à la fois 8. Captez les bras. هاي فقداش 7 sur la vitesse qui est de 200 000 km. On le calcule à la. Ça, c'est le temps de vulnérabilité, la période de vulnérabilité. À partir de ce temps-là, si le temps d'émission est supérieur au minimum, le temps d'émission est égal à avec. Donc ça, pour éviter les collisions. باهي فهمنا ايش معناها الحكايه
توا هاو اكزرسيس هذايا خليكم يا أخي مش لازم خلي لكم شوية وقت خموا لي فيه خدناه معناها في كل اكزرسيس شوفوا توا on veut concevoir un réseau local sur fibre optique. Cahier de charge spécifique que la longueur maximum du support physique est de 100 km, le nombre maximum de stations connectées 1000, la vitesse de propagation sur le support 200 000 km, le débit binaire 100 mégabits, la longueur maximum d'une trame c'est 4500. Peut-on implémenter le protocole CSMACD sur une telle architecture? Khalil, comme 3 minutes. مش ترقدوش هذا Oui.
Vous m'entendez? Oui, madame. Ah. Ahmed. Allez. Oui, non, madame. Emeni. مدام Oui, شكون معايا؟ بليش هديل Oui, هديل. مدام اسكو لهنا اوني سونسي باش نحسبو الطون معناها خاطر ما فهمتش يعني كيستيون بالضبط معناها تعطاك لي دوني اللي موجودين البروتوكول الكل الاركتيكتور تاع الريزو تاعك ويحب يشوف فينالمون اسكو سي اس ام سي دي هذايا نجمو نستعملوه وورث معناها باش نستعملوه في الريزو هذا ولا ما نسحقوهوش. دونك انتي en se basant sur le fonctionnement de CSMACD باش تقولي فهمت هو لو فونكسيونمون دو CSMACD شنو يقول؟ أول حاجة تقول CSMACD شو تقول؟ هادي لوين مشيت؟ وي يا مدام هني موجودة كي نقولو CSMACD معناها فما détection de collision. وقتاش détection de collision؟ à partir de 2 fois temps de propagation. اللي هو هذاك نسميه temps durée de vulnérabilité نجم نلقاو اسمه time slot. à partir de ce temps là نجم أنا نبعث هكا ولا لا؟ هذا ايش قلنا لازم le temps d'émission يكون au minimum égal à ce time slot 2 fois temps de propagation. Donc on doit commencer par quoi Romain? calculer le temps de propagation temps d'émission. هات نشوفوا الساعة وين نرجع لك الواحد. خلينا نجمو نرجعو ترقدو أنا كل ديما نخدم كان مع هادي. مدام حق فما شكون مدام شنو؟ مش كناني معناها فما جماعة آخرين معناها يخدم فما واحدة أخرى ما نشوفش لي نو كي نبارطاجي ليكرون ما عادش نشوف شكون يتكلم. باهي concevoir un réseau local. Un réseau local sur fibre optique, cahier de charge spécifique, la longueur maximale de support, nombre maximum de stations, blablabla. Peut-on implémenter? Donc la question est qu'on peut utiliser le protocole CSMA-CD. Mais prends la CSMA-CD. On doit calculer le temps de propagation, temps d'émission. Temps de propagation. Temps de propagation. Temps de propagation, c'est égal à quoi? Oui. Ouais. Ouais. Le nombre de شنو؟ أنا باش نحسب نشوف نجم نستعملو لكن نجم منستعملوهاش. باهي. Oui, la taux de propagation, c'est égal à quoi? Je prends la taux de propagation, la distance sur la vitesse. La vitesse. Ah. Donc, la distance, قداه؟ 200 km. عطانا la distance maximale ما عطاني حتى شي.
hein, sur la vitesse kilomètre avec un محطوطة sur 200 000. Donc finalement باش تطلع لنا à la puissance 30 secondes. millisecondes 10-3 هكا ولا لا؟ Oui. et du coup اش عندي؟ شو يقول لي سي اس ام اس دي؟ يلزمني يقول لي le temps d'émission هكا ولا لا؟ doit être supérieur. Voilà, doit être supérieur ou égal 2 fois ton propagation. à 2 millisecondes. 2 millisecondes. Donc, la plus petite valeur de taille, la valeur minimale de temps d'émission, est 2 millisecondes. Pour éviter les collisions. هذا شو قلنا في MACD ولا لا؟ Oui, madame. هات نشوفوا توا. La question était, peut-on implémenter le protocole? Et non, selon le fonctionnement de CSMACD, le temps d'émission doit être supérieur ou égal à 2 millisecondes. CSMACD, je colle la petite définition de la CSMACD avec les données liées. Le temps d'émission supérieur à 2 millisecondes. C'est l'architecture qui est charge. On peut calculer le temps d'émission, voilà. Oui. Pas de Oui. temps d'émission. La taille trame sur le débit. Donc, la taille sur le débit, c'est égal à quoi? Taille pas de 4500 fois 8. 4500 fois 8. Sur 100 fois 10 à la puissance 6. Sur Pradesh 100 fois 10 à la puissance 6. 100 fois 10 à la puissance. باش نكتب هكا خاطر ما نخلطش باش نقعد فم هكا. دونك 4500 سهمك اللي الفوق وطهو كيكا خاطر نجم نفهموهاش تظهر 106. نمشي اكسبوزون واحد نرفز الحكاية ديجا هنا نفد منهم. لا مش اكسبوزون مادام كالسهم هكا. أنا السهم تلقاه في النوف في الفوق في الكلافي. على شنو تحكي عليك اكسبوزون انتي؟ ها؟ اي مادام على 6 هيك. سي بون. غلطة تو كيكا. لا سافا مادام سافا. خليها في بعضنا. تو 4500 شكون يحسب لي؟ فوا 8 قول فوا 2 3,6 fois 10 moins 4. 3,6 10 moins 4. في بالي هكا منعرفش كان شكون ياخد حسب. 10 moins 4 معناها 0 دخلها moins 3 donc 0. شنو تطلع هذايا 0 triple 0 6. ثاني الملي سكوند نحكيوه ملي سكوند 10 هاي c'est bon 30. donc finalement 26 ok donc le temps donc finalement j'attends 0 virgule مش غلطة 10
moins 3. Allez, moi je laisse moins 3. Millisecondes. Le temps d'émission. والهذايا أنا من تحت بعض. هيدا شنو باش يصير لهنا؟ ما نجموش نستعمل بروتوكول. صحيت. شنو لقينا لهنا؟ طون ديميسيون أقل من 2 ملي سكوند. فوالا. Le temps d'émission اللي هو 0.36 أقل من 2 ملي سكوند. دونك هما فينالمون شنو باش يصير لهنا؟ شنو باش يصير؟ دي كوليزيون فوالا. هما 1000 ماشين. فوالا. دونك لا تاي تاع الجاتون ديميسيون نجمو نحنا نطلعو التاي تاع 2 ملي سكوند. هذا في 0.36 on est 4500. من هنا pour avoir 2 ملي سكوند يلزمني دي ترام de taille مش 4500 يلزم أصغر. Donc est-ce qu'on peut implémenter le process MACD sur une telle architecture? On ne peut pas l'implémenter. علاش؟ لي ترام طون كبار ديميسيون. برشا. علاش؟ دقيقة قلتها. Le temps d'émission n'est pas égal au temps d'émission minimal. Voilà, كي قلنا temps d'émission minimal هذاك le temps d'émission اللي هو 2 ملي سكوند minimal هو va me donner le temps minimal de la trame. فهمت ولا ريت le temps هذايا شنو باش يعطيني؟ شنو باش يعطيني le temps هذايا؟ Temps d'émission. تاي مينيمال حاجة مينيمال تاي مين صح تاع الوحدة تاع لاكوا ما هو هذا إيميسيون مينيمال 2 ملي سكوند ولا لا؟ Temps d'émission minimal fois le binaire. فوالا اللي هو 2 ملي سكوند هكا ولا لا؟ ميجابيت. واحد 2 ملي سكوند نكتبوها هكا فوا لو ديبي اللي هو 2 10 3 10 ملي سكوند وديبي عنا قداش؟ وينو ديبي؟ ديبي ميجابيت. شكون يعمل الكالكول؟ ولا نكتبو تابعوا معايا باش ما نغلطش في الكالكول باش تطلع لنا صحيحة. دونك 2 ملي سكوند 2 10 3 نحطها هكا سي با غراف فقداه لو ديبي 100 voilà 10 هكا 10 puissance 6 donc finalement قداش تجيني 3 200 شنو هي مدام 10 على علاش هكا 200 fois 10 3 نحن اوميغا بيتا عندك الحق. دونك فينالمون سي اون بيتا نحن نخدم الكل سي اون بيتا هذايا. مدام وي كيفاش نحسبو؟ انا مدام ما فهمتش. نحن في اللونغور مينيمال دو لا ترا مدام لونغ واضح.
فهمت نحن اي شقلنا واش تي مينيمال خاطر كاتبه انت تي مينيمال هكا اللي دخل وسط. تاي مينيمال لونغ ايوه ال يعني عندك الحق على لونغور مينيمال هكا ولا دونك اللي عندنا هوموكتي حسي باللونغور هوموكتي 200 اقسم على 8 كل 20000 8 4 2500 25000 en principe. هاي مدام 25. هكا ولا؟ Voilà. Donc, pour implémenter ce protocole-là, il y a une taille minimale de 25 000 ولا taille قد 3500. Voilà. Donc, يلزم une taille minimale تكون égale 25 000 ونحن كي يقول لك هو un réseau local généralement dans un réseau local la longueur moyenne elle est inférieure à 256 octets. Donc déjà احسب انت الميساج تاعك قداش تقدر تقسموا هال 25000 octets ثم قداش تقدر تقسمهم pour avoir une efficacité du protocole تاعك. Donc faites attention ديما في البروتوكول CFMACD أول حاجة لازم نعرف الفونكسيونمون تاعو. الفونكسيونمون تاعو شنو يقول لي؟ يلزم le temps d'émission تاعو soit au minimum égal à 2 fois temps de propagation. هذيك نسميوها زادا la durée de vulnérabilité نسميوها time slot وهي اللي تعطينا la taille minimale de la trappe. Oui. inefficace على الآخر زايد ما عندناش تستعمل ما عندكش علاش تستعملوا البروتوكول هذا جملة باهي باش نستعملوا مادام كي بدات تبي هكا ضعيف البروتوكول هذا لا حد شيء شنو ça dépend pas du début انت ما تبداش من الاول انت ça dépend est-ce que ça dépend du début c'est ça c'est Normalement, le temps de propagation. Oui, le temps de propagation. La distance ou la vitesse. Non, ça dépend du support physique. فهمنا؟ donc نحن في l'exercice هذوما بدينا petit à petit في الCFMACD من الأول بالواحد حكينا على الدبي على الفيتاس من بعد حكينا على لا ديستانس حكينا على اللونغور وهنا حكينا على taille de la trame minimale. C'est bon? Oui, madame, c'est bon. Oui, madame. شكون مع الأربع كعبات اللي يحكيوا معايا؟ شديت هدين شكون آخر فما une autre fille أماني ولا اللي فيه مثلا تو كنت تكلم تو دخلت أنت أحسن 9 و4 أنا احنا كملنا 9 و4 به est-ce que vous avez d'autres questions مدام باللي تستروا مدام معلش ضربنا كروسيت في l'exercice 3 علاش ضربنا أنا يا سيد في l'exercice 3 مدام أنا نرجع للإكزرسيس معك حافظت أنا l'exercice 3 هذايا خاطر هنا un réseau de 8 stations ناخذ من أول ستاسيون لآخر ستاسيون عندنا الستاسيون الأولى دونك ديما نحسبو في الريزو نحسبو بتيغ ديكا ما بيناتهم نحسبو لا ديستانس ماكسيمال ما بين أول ستاسيون وآخر ستاسيون جاوبتك ولا؟ أي مدام
أنا الستاسيون بتاعي هكا محطوطين الستاسيون الأولى الثانية plus ou moins schéma الثالثة الرابعة la distance entre deux وقال لي كيكا la distance moyenne entre deux stations c'est 15 mètres. أنا وقت je vais calculer ولا évaluer n'importe في أي حاجة في الريزو ديما نخدم au pire des cas ناخد ديما أبعد ستاسيون حتى الوقت ناخد أخيب حاجة ديما وقت نعمل l'évaluation بتاعي ناخد أكثر حاجة pour avoir les valeurs اللي حاجتي بيهم نقولوا au pire des cas شنو باش يصير دونك هذاك على فاسات باهي غدوة زاد عنا تدي غدوة باش نكملوا بارتي شوية سيري فيها l'adresse IP mais d'une autre manière فيها كيفاش نقولوا نحنا des exercices des réseaux des trouble shooting ولا فما مشاكل وانتم باش تقولوا لنا كيفاش باش نخدموا دونك غدوة va clôturer avec l'adresse HTTP ونكونوا هكاكا في les 3 TD كملنا معناها TD الأولى اللي c'était على les couches الثاني خدمنا على les adresses HTTP هذا CSMACD وغدوة va clôturer avec كيف الكوش 3 باش الجمعة اللي بعدها نبداو avec le routage ونكملوا لي تي بي بتاعنا باهي ليه يعاودوا لي تي بي عاودوا لي تي بي جو نسي با لي تي بي ان شاء الله يكونوا بريزونسيال راهو نعاود نقول تي بي ça va durer seulement 20 minutes راه 20-30 minutes maximum باهي دونك تاو باش نفهموني وغدوة ماذا بيا أكثر عباد تبع شوية نكملوا في 15 minutes نكتبوا ونخرجوا هكا أوكي أي وقت ليه غدوة مدام؟ غدوة مش عنا السيانس الثانية والثالثة دو جروب باش تقرا باغ جروب غدوة دونك جروب 9 ودرج وجروب اللي بعد 10 ودرجين يظهر لي باهي اوكي مدام علاش نقراو كل جروب وحده احنا مش مستانسين نقراو مع بعضنا مرة قرينا مع بعضنا الأولى ما خاطر مدرسة أخرى تقري قبلنا وهي تقري مع بعضنا هيك عليه أنا ما نجموش نقراو كل جروب واحد ديما هي باغ جروب هي سيانس حتى قبلي بار جروب اما قبل وقت سالت قلت لك نقراو الكل خاطر ما دام حبت تقرا الكل قالت لي اسال معناها البروفا اللي بعدي كان نجموا نقراو الكل نوليو نقراو الكل سينو نقراو بار جروب سالتك وقت اول عام قلت لي ما يسالش دونك قعدنا نقراو البروفا قلت لها من قبل معناها من اول عام قلت لها نقراو ما يسالش كلاس كامل معناها وقتاش ثم تقراو عندنا ب8 اي علاش ما نقراوش الكل مع بعضنا معناها في السيونس الاخرى تعود ما تقري مرتين مادام احنا لو في العاده ما نقراوش 9 درجة نقراو 9 و4 معناتها ما باش نكملوا بعد معناتها ما نجموش نقراو 10 و4 سيونس اللي بعد لا سيونس قبل ساعتين هي ما ساعه اي احنا نقراو ديما من 8 ل9 وبعد من 9 و4 معناتها هكيكا بس نقراو ساعة وعنا 4 دراج بيناتهم كيف 4 دراج 5 minutes بيناتهم هو في الوقت العادي ربع ساعة في رمضان زادوا 4 دراج فماش كنا على حكاية دراج ما بيناتهم سيونس دراج خاطر الامبلوا اللي هبطوا معناتها هبط في الباج نتاع الانسات هكاكا هو وقت بعث لنا ميل خاطر السيونس بريزونسيال هذاك علاش يولي بيناتهم 4 دراجة يعني كلير ما بعثولناش نوقت شو بلان وهذيك اللي بعثها على الباج فيسبوك ما فهمت منها شيء اما الميل اللي تبعث فما 5 minutes ما بين كل كور ما بين كور وكور 5 minutes
سي ان ديتاي ماهوش مشكل. باهي دونك غدوة 9:15 تحبوا؟ لا عاد مادام السيونس الثالثة مش الثانية، معناها 11 غير 4. السيونس الثالثة 11 غير 4 ما تجيش السيونس الثالثة 11 غير 4. السيونس الثالثة جو في فيريفي وتنبعث لكم عتيمز وقولوا لي. باهي مادام 11 غير 4 حتى نص نهار هذه ساعة غير 4. إيه 11 غير 4 حتى نص نهار غير 4 فوالا. من 10 و40 دقيقة حتى نص نهار و40 دقيقة. ولا شديت وعاود لي بالله من 10h45 حتى 11h45. 10h40. باهي والثمانية تقراو عندكم سيانس. أي باهي نشوف أنا نبعث لكم على تيمز. اوكي باهي مدام اوكي. Bon, c'est pas moi qui va faire les exercices. Je نقعد نستنى تخدموا. On va corriger. ما تجاوبوش je ne vais pas corriger. نبداو متفاهمين. مش بعد نطشوش. اوكي. يلا. هادو ما عملنا. هيا طيبة. مدام لحظة. وي. جوست نجم تبعث لنا التي دي. ايه مليح حطوا فيه مدام. بور خاطر حبيت نرجع له ما لقيتوش. والله هاني تاو تو سويت هاني قاعدة وتنبعث لك انت المرة فاتت قلت لك تبعث لي الكور يعملها من بالي حاجاتك. تاو تو سويت نبعث لك الكور هذيك البارتي الأولى والثانية اللي عملناهم المرة اللي فاتت وكل بارتي اللي فيها هكا ريفيزيون نبعث لك تي تو سويت نحطو على التيمز تلقاو. تاو داكور مدام ميرسي. اوكي. اي انت قلت لي اي هذيك اللي باش نبعثها نصفايل. اي هذيك اللي قلت لي لي بارتي اللي عملناهم المره اللي فاتت هذوك باش نحطهم لكم. لي بارتي اللي عملناهم المره اللي فاتت وتوا نحطهم لكم. اوكي فما حاجه اخرى انا ما تخرجوش قبل ما نعمل البريزونس. C'est bon. اوكي يلا شاي طيبة. شاي طيبة مدام. طيب سلامة. ساعة ما فيها حتى شيء مش نورمال. ساعة ما فيها حتى شيء.